La langue française est une langue merveilleuse, pour ne pas dire magique. Quelquefois, un seul mot peut traduire cette magie. Par exemple, prenez le mot « bras ». C'est une référence, bras. Un membre reconnu comme indispensable, dont on peut dire ou faire dire tant et tant de choses. D'ailleurs, toute magie débute par « abracadabra ». Alors 2 fois le mot bras, c'est vous dire. Une vie, c'est tomber dans les bras l'un de l'autre. C'est donner son bras à l'autre, c'est prendre cette vie à bras le corps. C'est qu'à la force des bras, faire une équipe est tout sauf une équipe de bras cassés, sans savoir si l'un est le bras droit de l'autre. Jamais baisser les bras, toujours boosté par un bras d'airain, symbole de la force corporelle ou de l'énergie, de la volonté et de l'autorité. Je veux parler du vrai bras, tout en votre honneur, mais rien à voir avec le geste de dérision très cher aux fiers à bras. Et pourtant tout le monde connaît à tour de bras. Des hauts et des bras de fer, des bras de manutention, des bras séculiers. Dès qu'ils leur sont tombés dessus, à bras raccourcis, et j'en passe. Quand je vois que jamais ils n'ont joué petit bras, les bras m'en tombent. Pourtant c'était à prévoir. Quand on se connaît, c'était gros comme le bras. Et pour bâtir un édifice à la force des bras, peut-être faut-il quelquefois avoir le bras long, sans que cela coûte un bras. Édifice d'où jaillissent des bras de lumière en équilibre entre la terre et l'air. Des éléments tout en refusant de jouer les gros bras. Alors pourquoi pas une halte dans un refuge où l'on sera accueilli les bras ouverts. Ce jour-là, il y a donc fête à bras pour cheminer sur la route de l'Aubrac. S'il ne tenait qu'à ceux tombés tout petits dans la marmite de l'écologie, ce serait en voiture à bras. Alors, bras dessus dessous, cette histoire magique, comme celle d'une rivière qui jamais n'abdique, montre que ces instants tout au fil des années, ces instants merveilleux devront se répéter. C'est dans la langue française, dans notre propre histoire, où c'est là que se cachent les raisons et l'espoir.